GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Bu programanın süresindä biz açıklêêrız Gagauziyanın en aktual soruşlarını. Büün Gagauziyada, deyecez ki, yortu, zerä çıktı Gagauz Yazıcılar Birlii jurnalın eni tiparı. Büün onu açıklayacez hem biz dä sizä tanıdacez. Büün studiyamızda, resim galereyada, bibliotekada bulunêr Konstantin Kurdoglu, o Gagauz Yazıcılar Birlii başı hem dä bu jurnalın baş redaktoru. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz. Deyecez ki, bu bizim studiyamıza. Saa olun, siz geldiniz bizim bu. Biz büün geldik sizä musaafirlää. Büün halizdän sizä deyni bir yortu, zerä çıkêr Gagauz Yazıcılar Birlii jurnalın eni tiparı, eni jurnal. Çıktı uje. Uje çıktı, elimizdä tutêrız. Kutlêêrız sizi bu olaylan. Çok saa olun. Ama bu tipardan çıkmaa deyni bu jurnal uzundu bir yol. Sanêrım, ani çok iş yapıldı, çok finans harcandı. Ne girdi bu jurnala, kim yardım etti sizä? Saa olun, işte bu soruşlara şindi savaşacam sizä cuvap etmää. Elbetki, sevinerim, ani elimdä artık şansora tutêrım elimdä bu eni, altıncı sayıyı Gagauz Yazıcıların Birliin literatura uurunda, kultura uurunda, tarih uurunda jurnalı. Da bän bundan pek sevinerim. Hudulanêrım, var nicä ölä demää, yok naştan sakınmaa, zerä 3-4 ay hergün çalıştık, deyim bän. Bana taa çok, nicä baş redaktor ölä dä lääzım olsun, o hepsinin için cuvap eder, ona lääzım ölä dä olsun. Ama pek şükür ederim Allaha, ani verdi kuvet bana, benim kollegalarıma. Bu jurnal, deyecez, kollektivnıy, var ölä bir laf, diil yalnız jurnal redkollegiya, bizdä var sovet redakţiyasının, işte, nereyi girer Marinoglu Födor İvanoviç, dil uurunda o cuvapçı. Bän erleştirerim içindä hepsini, maket toplêêrım bütün dünädän, tölä olêr jurnal, te annadêrım, nicä biz onu yapêrız. Bütün dünädän bän baalantı tutêrım, üürenerim internettän, kişilerdän, angısı benim var dostlarım, kim yazêr, kim çeketti yazmaa, kim uje anılmış, onun var saytları internettä, çıkêrım oradan ona baalantıya. Türkiyedän dä, Evropadan da, Kanadadan da, Amerikadan da, neredä yaşêêr bizim gagauzlar, bölä kendimä koydum uuruma, bildим, ani bilsä, burada Gagauziyada, o ilkin, ona bana yakın, burada bän onnarlan baalantı tutêrım, telefonu da açêrım, hızlıca bilerim dä, buluşêrım da, giderim, onnarı bulêrım. Ama bütün dünädä dä bu bana pek bir sevgi, bu eni sayfalar bizim gagauz literaturamızda. Hem dä bu bir önemli, paalı bir iş. Da bän sayêrım, büün yortu bizä gagauz, diil gagauz yazıcılar arasında. Da adı da Gagauz Yazıcılar Birlii. Bu cümlä, angısını biz 5 yıl, te 5 yıl martın 2018-inci yılda, bakın, nicä istoriyada olêr, olêr büün 5 yıl, nicä biz kurduk bizim bu cümleyi. O benim vardı ideyam, gındımda, da yaklaştım beş kurucuya, Födor İvanoviç Marinogluya, benim ilk yardımcı, çok saa olsun, da yapêr postoyanno, Galina Serkelä, Alöna Ergogluya, işte, Elena Makanoya, te beşimiz, bän ona davrandım. Davay yapêrız bir Gagauz Yazıcılar Birliin cümlesini. Bizdä varmış, yok, o görünmärdi, işidilmärdi, bişey. Deyim, yapêrız eni. Da pek şükür ederim Allaha, ani onnar tutundular, yardım oldular bana. Bän kaçındım, ozaman da koydum kendi paramı, peçat aldıydık, счёт açtık bankta, dokumentleri yaptık, yuridiçeskiy, orada çok işlär, bürokratiçeskiy işlär yapıldı da te 19-una çiçek ayın bizä verdilär registraţion nomer, meselä, kanondan taa devlet Moldovasına. Da taa bir yıl geçti, 2019-uncu yılda bän topladım. İşleeriz, bizim Gagauz Yazıcılar Birlii diil ani sade yazılı meselä, deyecez, yaprakta. Biz işleeriz, yapêrız prezentaţiya, gideriz okullara, yapêrız buluşmaklar, yapêrız prezentaţiya kiyatlara, yardım ederiz gençlerä, yardım ederiz toplumu kollermää, kim taa opıtnıy, kim taa büük uje yaşta da, uje becerer çok işlär, becerer işlär. Sora, işte, taa ozaman dedim, 2019-uncu yılda bizim kurucular, bizä lääzım olsun bizdä jurnal. Konstantin İvanoviç, nesoy, islää, ama finans, deerim, bana geler devlet uurunda, ispolkom lääzım bu işä karışsın. Hiçbir kerä Ne kadar gagauzlar 200 yıldan zeedä yaşêêr bu toprakta, yoktu bizim istoriyada, tarihtä, ani olsun Gagauziya Yazıcıların Birliin cümlesindä kendi jurnalı literatura uurunda, kultura uurunda. Yoktu, bän aktardım. Olurdu, ikidä birdä çıkırdılar başka moldovan jurnallarında, ama bölä yoktu. Deerim, bän sanêrım, ani biz yazacez başkana, yazdık. Yalvarmak. Yazdım. Çok işledim, baktım başka devletlerdä nasıl yapêrlar jurnalları. Girdim bu tema. Kiyatlarda var bendä, çok zengin opıt var. A bunu da üürendim. Da düşündük, ani lääzım çekettirmää onu. Çekettirdik, 4 yıl geeri çıkêr, 2019-cu yılda. Başkana yazdık yalvarmak, yazdık kultura uurunda Marina Semönovna, ani bizä lääzım olsun bu jurnal. Sıra söleyecäm, ani zorluk o kadar çok çıktı önümä. Ani bän bilmärdim, ani bu kadar. Bän sandım, ani, nu, demeyecäm, ani karşı çıkacek, ama kolay şey var, aramızda bölä bir laf. Ama sanêrım, ani yapêrız ii iş, angısı lääzım bizä, Gagauziyaya, bu же визитная карточка var, ölä bir rus dili. O gider Türkiyeyä, bän te laflêêrım, ilerisini alêrım. O gider Ukrainaya, bän yollêêrım, bän bu işlerlän заниматься olêrım, zanaat vakıdımı kaybederim, paramı harcêêrım. Ama aalaşmêêrım, bän bunu beenerim. Havezlän. Bän havezlän yapêrım, ani açêrım bizim gagauzları bütün dünnä. Kanadaya yolladım, Evropaya yolladım, Amerika birazcık, Rusiyalılar çok kim geler bizim gagauzlar orada. Benimnän baalantıda durêrlar, pek çok gagauz yazıcısı da var orada, gagauz dilindä yazêrlar. Onnarı da koy. Da te yavaş, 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 ilkin kendi paramı koydum. İlk bir sayı çıkardıydık 2020-ci yılda. Sora Türkiye, saa olsun İvanka, te kim yardım eder. İvanka Köksal, Moldovanın parlamentinin deputatı, ölä bir insan açık, yardımcı, biz onunnan pek kaavi baalantıda durêrız. O da bu redaktor, bu jurnalda srazu da unutmadan söleyim, ani o da. Nestä, o te Türkiyedäki işlär, o da dostlarım, cümlelerim da onnar bizä yardım etti 2021-ci yılda, 2022-cidä Türksoya uje bän uçtum, genä o bana yardım oldu. Ani bän kablettim genel sekretar Düsen Kasiyenä o zamandı, şindi Sultan Rayev başkan orada. Da bän gittim, yaptım prezentaţiya ikinci sayıya jurnalın, hem dä kendi kiyadımı alacam. Te türlü işlär oldu. Da bän sanêrım, aha, te şindi всё, biz kaavi durêrız. Da bizä uje olacek finans tarafından olmayacek problema. Onu brakacez bitkiyä, ama annadacam onu da sora. A şindi o zaman deersin, içini bunu annadım, ne oldu. Yardımcılarım ölä, söledim, ani dil uurunda Marinoglu Födor İvanoviç, anılmış yazıcı, üüredecek Avdarmadan. O eriştirer hepsini, bendän sora, bän eriştirerim hepsini, maketi yollêêrım ona evä. Da o uje yapêr redakţiya, nicä düşer, becerer, annaması var. Bitki karar onda. Da, İvanka Köksal ondan sora genä okuyêr, sora genä Marinoglu okuyêr. Ama taa yardım oldular bu jurnala Olga İvoglu, ölä bir yazıcı, beenerim onu pek şiir tarafında, o bana pek yardım eder, internettän biz onunnan baalı durêrız. O diiştirer, bak, bizdä var problema bu jurnalı yapêrkan, bän işleerim onunnan hergün, bän uje onunnan yaşêêrım, annêêrsınız mı? Kiyat ta yazêrım yanlışlık. İi, var vakıt şindi, pensiyada işlämeerim. Ama söleyecäm bir iş, ani hep yapêrım onu taa islää olsun, taa gözäl, taa yakışıklı, taa becerikli. Da bizdä var problema, ani var gagauzlar yazdılar rus dilindä şiirlerini, çıkardılar kiyat toplumu. Da Födor İvanoviç deer, ne koyacez onnarı, deerim, bulacez. Da bän bulêrım kişi, to nestä başkasını, bizim barlardan, Gagauziyadan, to nestä buldum Olga İvoglu, ani o diiştirer onnarı, geçirer, çevirer gagauz dilinä. Da koyêrım, bän düşündüm, yanına koyêrım, neçin onnar rusça yazmışlar, a ilkindä gagauzça. Da всё, biz lääzım gösterelim, vardı ölä insan da, o bilmärdi latiniţayı. Bunnar öldülär, kimsey çıkarmış, te var bu, şindi söleyecäm. Da tölä momentlär dä bizdä var. Kristova Aleksandra Afanasyevna yardım etti, sora Kristina Koçan bizdä yardım eder herzaman. Ama bu jurnal pek meraklı oldu. Bän öbürlerini beenerim pek. Ama neçin oldu, siz baksanız kabında. Kabını bän düşünerim pek, kendim yapêrım onu. Var bu becerik bendä, üünmeyecäm, ama var, Allahtan düşünerim. Hertürlü yapêrız, onun versiya var, dizayner Kişinövda Yaroslav Oleynik. Da onunnan, bän ona söleerim, ne bän isteerim. Da, nu, elbetki, bu iki grand klassik gagauz literaturasında, kimi bu yıl biz kutlêêrız, anêêrız, Babaoglu, bän söleerim, Nikolay İgnatyeviç, ani 95 yıl dönümü doğumu oldu. Onu koyêrız kabına, hem dä Karaçobanı, onnar Ne olsun onnar, verdilär yaşamasını. Temeldä. Temeldä. Onnar çekettirdi haliz gagauz literaturasını, Dionız Tanasoglular o vakıtlar. Biz gagauzları, onnara yakışmêêr unudalım. Biz lääzım onnarın işlerini götürelim, onnar yok, ama onnarın kaldı işleri. Te bu da kalacek bizdän sora. Так что biz annêêrız, ani ne paalı iş biz yapêrız. Da kabına koydum onnarı. Da, nu, bizim Bucaa lääzım göstermää. Te bu gözäl erlerimizi, gözäl. Bu ardında da koyduk onun, neştä, genä pametnik aleydan hem laflarını, bak ne gözäl laflar. Onda var burada, var nicä okumaa da. Neştä, bu Baboglunu koyduk, neştä, pametniin yanına. O laflar onda anılmış. Sevdim, severim, sevecäm bu masallı topraa. Neredä duudum hem başladım sefte adımnamaa. Ne var paalı bu laflarda? Ani ana topraa o beeni. Bu da Karaçoban muzeyi, deyecez, şeydä, bu Beşalmada. Anmak taşı durêr Beşalmada. Yakışmêêr onu koymamaa ölä adamnara. Так что kabından taa bän isteerim, alsın okuyucu da desin, bu meraklı. Bän bunu açacam. Burada nasıl var paalı bir faydalı iş. Öte içindekilerä, burada ilk kabında te koyêr, kim baş redaktor, kim işledi, ondan 6 ayda bir kerä çıkêr. No, atlayacam bunu da sölemää, ani bıldır bizä kısmet, Allah oldu, üç kerä çıkardık. Pek işledik, çok. Te burada içindekilär. Deyecäm, ani 15 bölümdän zeedä rubrika, temaya görä. Benim fikirimä girdiydi, o zaman da bän söledim bizim redkollegiya, ne bän görerim o jurnal açan ilk servis çekedelim yapmaa. Ani var bak, Sabaa yıldızı da örnää var, başkası da. Biz ölä istämeeriz. Bu klasiçeskiy lääzım olsun. Bir maavi tsvettä. Siz geçtiniz ileri, ama bän istädim benim soruşuma cuvap edäsiniz. Bu jurnal neylän ayırılanêr başka jurnallardan? Te bän sana çekettim cuvap etmää. Çeketiniz, söläyin. Ayırılı, bak formatına onun. Bak onun yapmasına. O gözäl, o kaliteli. Kaliteli, dooru, renkli dä var onda sayfalar, şindi söleyecäm. Onda var 84 sayfa. Sekizi bitkidä renkli, bakın, renkli portretlär. Bu klasiçeskiy jurnal, halis Gagauz Yazıcılar Birliin cümlesinä deyni adanmış. Da bakın, ne bän isteerim sölemää. Adı da Gagauz Yazıcılar Birlii. Deyim, bütün dünnedä Allah baktılar, ha, Gagauziyada var te Gagauz Yazıcıların cümlesi. Bakalım, naşey orada yazêr orada. Da ne vardı bunun da? Ani tematika görä ettilär. Unutmamaa, kimin yıldönümü, klasikleri, kim geçindi. Ama onnar, daje yıldönümündä olmazsa, biz lääzım ona verelim yavaş-yavaş, ilk sayfalarda onnarı vereriz. Te bu içindekilerä, ama ilkin bän sizä ölä bu jurnallar naşey oldu. Var benim te burada, ne isteerim, yalvaram, yalvaram. Bu, deyecez, kutlamak 2023 yıl. Nicä bän sana isteerim yapmaa ona prezentaţiya. Daje te taa para ona verilmedi, ama jurnalı çıkardık, hazırladık, ani eskiler etişer onu. Onu lääzım vakıdında hepsini naşey yaptım. Tutmamaa, ne iş tutacam onu. Te o işte bir afta içindä bän onu kablettim, jurnalı gittim, aldım, getirdim. Da te bän burada yapayım bir küçük çıkışçık. Ne oldu öbürlär bizim Gagauz Yazıcıların Birliin içindä. Biz çok işlär yapêrız. Bu format ölä düşündüydüm, ani Gagauz Yazıcıların Birliin yaşamasını göstermää. Te var rubrikalar. Gagauziya yazıcıların, neştä, yaşaması. Ölä dä var. Te var fotolar. Srazu fotolar da var. Bilersiniz mi? Te fotoları kimär kerä bizä çokça koyulmuş. Bän sayêrım, foto yok nasıl koyulmasın. Zerä açan sän verersin, onu da o gösterer informaţiya. O gösterer naşey, açtın gözlerini. Daje kim sevmeer okumaa, te burada naşey bän yazdım. O te portreti okudu, baktı, всё, o biler, ani var te olmuş te o olay, neredä. Beki var nicä okumaa da statya, yanlış. Da, da. Hem dä haberlär var. O da haberlär, neredä biz kimi kablederiz, bizä eni azalar. Te büün olacek gözäl iş, te elimdä var. Biz taa bir yazıcıyı kablederiz bizim cümleyä. O uje 18-inci, 18-inci, biz büüttük, ondan da işleerim bän. Ve te tüplä bölüm-bölüm bän ona koyêrım. Ama ilk sayfalara te Nikolay Babov. Naşey bunun var ayırı başka jurnala, sän nicä dedin, biz kaplêêrız geniştän. Kulturayı da savaşêrız unutmamaa, ama elbetki, Gagauz yazıcıların jurnalı, onda taa önemli, taa çok sayfa dolu literatura uurunda, proza, şiir uurunda. Te klasiklerä bu jurnalda verdik çokça material. Biz işlämeeriz, ani alêrız, hazır işi alêrız. Te Marinoglu Födor İvanoviç büün annadacek. O bilirdi, o buluşurdu Karaçobannan da, Nikolay Babogluylan da. Da bän ona deerim, ya sän getir aklına, da yaz kendini, nicä o kişilärdilär. Nicä человек, nicä adam esabı o. O ani talantlı, bileriz, biz koyacez onun şiirlerini. Ama sıradan, da. Da o aklısına getirdi, sora bän deerim, ya dur, taa bakacez başkasını. Da burayı koyduk taa başka kişilär, ani onnar nicä bilirdi, buluşup, vallahi etmişlär. Ama onun yaratmaları şiir uurunda hem dä proza uurunda çok verdik, bir 20-30 sayfa. Karaçobanı düşündük, ani yıldönümünü 95, ya da 90, onnara lääzım vermää zeedecä. Yok kusuru, yok, deyecez, maana bulması, ani neçin çok. Herbir jurnalda vermeyecän, var başka kişilär, bu yıl ölä çok var yıldönümlü gagauz yazıcılarının olmuş adamnarı, Vasilöv da, Kösä dä, başkası. Tanasoglu da, Deniz Tanasoglu. O bıldır. 100 yıl. Ölä. Ama yıl şindi tam çeketti. Dooru, o var nicä anmaa onu taa, anacez. Da te koyduk Soda Karaçoban. Gider, onun rubrikası gider anılmış gagauz yazıcılıı klasikleri. Ölä dä adını rubrika koyêrız. Sora gider işte burada uje Karaçobana. Karaçobandan nasıl benim fikirimä geldi? Lüdmila Karaçoban yaşêêr. O ilkin istämärdi, bän ona ölä lafettim, ani, nu, yok, sän tät, o anılmış, sän uje demä tät, sän gör onu nicä bir adam, ani çok işlär fayda getirdi gagauz kultura. Uje skulptor, uje resimci, uje kulturayı küüdän gezerdi, toplardı türlü-türlü eski işlär, açtı muzey onun adına. İslää, te onu reis annatması, te o annatmasını gözäl düzer o jurnalı. Sora Mariya Kapaklı verer, sora Pokrovskiyni bulduk, onun annatmaları, sora Födor İvanoviç, görersin, a onnarı düzmää, işlemää onnarı lääzım. Annarsın, eriştirmää ne lääzım, portretçini koymaa ne lääzım. Sora Födor İvanoviç tä bakêr, Vankaların ikisi olsun dooru, gagauz dilindä yazılı. Da te tüplää biz yavaş-yavaş te neşä ayırılı. Ölä başka jurnallar yapılmêêr, onnar alêr taa çok hazır materialları. No bizim naşı bunda taa var pek islää, ani te bakın, pek var meselä, portretlär, resimlär, ani hiç taa kimsey görmedi. Bakın, te burada pek, pek meraklı, ani Afanasiy Karaçoban, çocuyu täätsin işini götürerdi. Te bu anmak taşı o yapmış. Da bän deerim, bulasınız bana o portreti, o lääzım olsun burada. Lüdmila da te kartinaları götürer. Te tüplää, siz sanmayın, portretleri sıbıdêr. Düşünerim çok, ne sora lääzım koymaa, portretleri bän işleerim. O Sayf Födor İvanoviç ona yapêr popravka gagauz dilindä, bän ona deerim, davay. Türk dünnäsini unutmayız, bakın burayı. Türk dünnädän şannı klasiklär gider rubrika. Da te Yunus Emre, bu 21-ci yılda onun adına yıldı türk dünnäsindäydi. Ama yok, ani biz verdik, yok kusur, ani verdik onu burada. Onun için dä vereriz. Çok Födor İvanoviç işledi, çevirdi. Persiyada oradan, türk dilindän var, uyêr, ama çok uymêêr meselelär, onun şiirleri. Da jurnal gider türk dünnäsına. Biz lääzım oradan da naşey koyalım burayı. Biz yollêêrız jurnalımı, kendimizi sat koyacez. Te onun için biz baalantı tutêrım bän Türksoylan, ani Gafarlı geldi burayı, işte, Elçibey, da o kultura çatışacek Türksoyda. A te etişeriz, bakın burayı, işte, genç, talantlı yazıcılar. O rubrikada, işte, İra İleva vereriz, Beşgözdän vereriz onun şiirlerini. Te onda da vardı problema. Onnar yazardılar rus dilindä hem dä kirilitsada. No te Olga Vogl bana yardım eder, ona çevirmää, kimär kerä Kristina Koçan yardım eder, kimär kerä. Da koyêrız onnarı, tüplää biz onnarı isteeriz göstermää, ani var bizdä literatura uurunda eni kişilär, taa çeketmektä yolda. A, burada keseyim lafınızı da, isteerim sormaa, ani bu eni kişileri nicä bulêrsınız, belli ki zor çeketmää, herbir iştä zor kurmaa yolu da gitmää o yolda. Dooru. Siz nicä bulêrsınız bu eni talantları, bakmayarak hepsi zorluklara, hep bulêrsınız ilham, ani bulmaa bu kişileri, onnar da yazsınnar, onnar da yardım etsinnär sizä. Neredän bu kadar kuvet sizä? Kuvet ererim, hepsini kalmêêr hiç. Doorusu, ilham beni, neysä deer, götürer, götürer yollara, buluşturêr, kısmetliyim Allahtan, ani bän pek açık adamım. Feysbukta da var straniţalarım, Odnoklassniktä dä, hem soruşturêrım insana Çadırda mı, Komratta, deerlär, te o yazêr, te o çeketmiş, onnar fıtancık çoyu. Bän ne kadar onnarın, neysä, var bir laf, vakıt hadi lääzım kaybedeyim, yok nasıl başka türlü. Ama savaşêrım onnara vermää, ani onnar inansın. Ani o naşey o yazdı, diil lääzım ondan fıtanmaa. Annêêrsınız? Da onu lääzım biz gösterelim te burada. Sän, o işte rubrika, çeketmää onu, denemäk yazmaklar var, denemäk yaratmalar. Denemäk yaratmalarda, nu, te demin açêrım telefonu, internettä arêêrım, insana soruşturêrım. Da sora uje bän onnarın kendinä arêêrım, çok vakıt nesederim, ani davay bizim jurnalda. O pek bir önemli iş, bir, deyecez, kabarık iş, bir sevgili iş, ani bizim jurnalda nesä sizi, bu publikaţiya vereriz, sizä tiparlêêrız. Te bu, bak, burada denemäk yazmaklar, burada ani siftä, siftä. Bu er, bu, o çoktan yazêr insan. Hiç kam o peçatаться olmadı bizdä taa. A te burada siftä yaratmalar, bu Nikolay Petrov var, bir komratlı. Onun vnukası Vitya Petrov, nesä, vnukası, çocuu da onun var Vitya, ama bu vnukası. Gelmişti nezamansa bir vakıdın birindä, pek küçükkän getirmişlär onu burayı, dedesi küüyä. Onnar kendileri gitmişlär deniz boyuna dinlenmää. Te o uşak naşı görer babusunda, dädusunda. Onnar bir afta dädu da Komratta adı, proza esabı. Da biz okuduk, baktık, deerim, bilecik tä çıkaramayım. Var mı kimsenin jurnalı, deerim, ver. Da biz Födor İvanoviçtän baktık, Pötr Çebotar da onu uje redaktirovat etmiş. Deer, Kostya, koyun. Deerim, okuyacam bän şindi, bakacam, bizdä vardı, sesleyin burayı. Var taa bir problema, içindekileri doldurmaa deyni. Bendä var çok papkalar. O kadar material çok, ani iki kerä jurnal çıkêr, ani o az. Ölä üç kerä, dört kerä çıksın. Etiştirämeeriz gençlär, o prямо var, sıralık bekleer, bazı on deer, kimsä neçin koymadın beni, deerim, dur, sän şindi verdin taa, senin önündä var taa çok kişi, Komrattan var, Kazayaktan var, Kongazdan var, annêêrsınız, kişilär. Ani o rubrikada koyacam bir kişi, iki, koymayacam sade jurnal, sade gençleri. Onnar annamêêr, bän ona çok annadêrım, vakıt kaybederim, ani bölä lääzım kaybetmää. İlkindä utanardılar tiparlanmaa, şindidän annêêrım, sıracık toplandı, ani. Prямо sorêrlar, onnar jurnalları uşaktı, prezentaţiya yaptılar, gördülär, ani islää jurnalda, onnar da geler, ilham geler, sevinmäk, ani. Bak, bän sraz taa geçecäm te bu lafımı. Ani bän o zaman da sölärdim, söleerim prezentaţiyalarda da, söleerim sizin GRT-da da, söledim başkana da, bölä lafettik onunnan. Marina Semönovnaya da söledim, начальник управления образования söledim, Tanasoglu Olesya, o kadar çok yazdım, kiyat parçası, ani yaz oraya, yaz te onu, yaz te onu, deputatlara gittim, verdim jurnal, daattım, gösterdim. Ani buna lääzım финансирование постоянно olsun, hiç düşünmeyim bän onu. Bän lääzım şindi yapmaa islää jurnalı. Bän hiç kazanmêêrım para. Bän harcêêrım kendi paramı onun için. Da te bunu isteerim sölemää, ani dedim, orada var gençlär da. Ne anda o kadar kendi kiyadını toplamêêr. Var mı onda para? Yok. Onu hem toplamaa lääzım, yazmaa çokça, iki şiirlän yok nasıl. A te bu iki şiir bir yakışêr, buna deerlär literatura meydanı, te bu jurnalın içindä. Annêêrsın, onnara burada ilham geler, onnara geler istemäk. Destek, var neredä. Te işte te paalı jurnal. Te bu Petrovun da koyduk anlatmasını, büük, uzun. Ama te bän başlayacam sölemää, Vasiliy Kürkçü, Kirettan, geçici adam. Pek, bän onu gördüydüm, bir kerä tipografiyada yardım ettiydim ona kiyadını. Deyecez, sıradan bir kişi, şoför. Ama Evropada, şindi Gagauzda daaldı bütün dünnä, bän için deerim, işledi yollarda, devletlerä taşıyırdı, naşey, büük maşinada. Da o yazarmış, hepsi yazêr, naşey. Bendä dä var şiir tarafım, göstermeyim deerim. Da onda açan toplanêr, verdi bana iki nesä, o istedi çıkarmaa toplumu. Bän onu bulsun Kişinövda, onu hiç bilmeerim. Da bän gösterdim, nasıl yapılêr. Ama rus dilindä yazılmış. Ama gözäl, islää, açık. Da bän Olga i Volga, te o burada, deerim, al da geçir. Ne kadar yakın savaş. No o insan kendisi şiir yazêr, duyêr onu. Bän pek sevinerim, ani var ölä kişi bendä. Zerä hepsi alınmêêr. Burada bizim deerlär, a, yakışmêêr laflar diiştirdin, diiştirdin, te o, bu. Deerim, nu, özü dä kalêr. Bän deerim, şiirci olsa bän alınacam, ama bän etiştirämeerim. Da saa olsun, Vasiliy Kürkçü geçindä ama iki toplum çıkarmış. Te birindän biz aldık, rus dilindä dizdik yanında, burada Olga İvanovna yardım etti. Şindi kakusu var. Deer, bän sordum portret, bizä lääzımdı portret islää. Da o verdi bizä portreti burayı. Da deer, dün zvonit ettim ona, deer, alacez bir jurnal, bizä lääzım anmak işi. Pek islää iş yapêrsınız. Nu, prost mu bu? Diil prost. A te studentka Alöna Kocabaş büün olacek burada, fıtanêr okumaa, onu da koyêr siftä. Siftä onun şiirleri, o srazu gagauz dilindä latin, sonrası üürener. Te ölä dä, a o da durdu oçeredtä, yarım yıldan zeedä, çıkmêêr, sıkmêêr. Denemäk yazmaklar, bu ölä rubrikamız. Pek islää, ani biz Födor İvanoviçlän düşündük gagauz literatura kritikası. Bu yok birazcık ta, sän deersin, ne aşağı ayırılêr. Te aşağı ayırılêr profesionalizm, ne demäk, zanaatlık, gagauz yazıcının işi, fikirlär geler zengin, biz onu ilerlettireriz, genişlettireriz, taa gözäl, taa ii yapmaa. Da o zor tema. Bän dä denedim. Benim dä var becerim biraz, ama o gagauz dilindä yazêr pek islää, o biler literatura da taa islää. Bän dä uje daldım o, uje o O soruşa, taa derindä. Okuyêrsın çok, ölä yakışmêêr yaparsın, sän onu bilmää, okuyêrsın çok. Da burada biz vereriz analiz, vereriz çıkış, vereriz reţenziya, vereriz, o taa çok götürer bu rubrika Födor İvanoviç. Bän dä birini götürdüm bir kerä. Burada Babaoglunun neysä yaratmalarını, onun yapıldıı işlerini o gösterer. Onun ne literaturada, ne onun var, deyecez, verildi bizä gagauzlara. Ne kaldı onun izleri. Pek islää, te bu ayırık, deyecez, bu pek ayırık iş, ama gagauz dilindä bölä kritika rubrikaları zor, ama bana kalsa, onnar siirek tä karşı geler. Bu, ani, taa ileri vardı İvan Topal vardı, bak ne kadar o burada. Bu ne fayda getirecek ki, deyecez ki, jurnal çıkarsa her ay ya da iki ayda bir sıra. Хотя бы üç ayda bir sıra. Üç ayda bir sıra. Bölä rubrikalar, kritika rubrikaları olduunnan, nicä sanêrsınız, gagauz yazıcıların uuru kalkacek mı biraz? Kalkacek üüsek uura. Annayın, bu pek lääzım, потому что biz te yapêrız, ne ozerçä lääzım, ani te biz yapêrız prezentaţiya kiyatlarımıza. Bän dä çok yazdım. Metettik biri-birimizi, всё, daalıştık, gittik da всё, unuttuk. Diil ölä, onu lääzım okumaa, da kim annaması var, versin özünü, versin onun kritikasını birazcık, naşey orada oldu. O işte pek ayırılêr bu jurnal bizim bu tarafta da. Onun boyası da, biz dedik, ani diiştirmeyecez никакой kırmızı, eşil, te olacek maavi her zaman. Sade diiştirecez obložkada kim, neysä, ildönümesi anılmış adamnarın var ölä. Nu, unutmêêrız koymaa rubrikayı, uje benim bu neysä, ani var kiyatlar, ildönümleri. 30 yılda, 30, onnar da ko görsünnär, o da islää, zerä te burada yazêrız, burada da altında göstereriz. 30 yıllık kiyat, 20 yıllık kiyat, o rubrikada sanêrım lääzım. Bir sayfaçık. Bakın, istoriyada, bän biraz istoriyada çok var kiyatlarım. No onun üstündä yazılı kultura, istoriya, no taa çok, конечно, literatura da oldu biraz. Da bän deerim, portretleri koyalım bari. Gagauz istoriyası fotolarda. O rubrika var. Başka jurnallarda bän bakmadım onnara. Bakın, ne ileriki yaşamı gösterer. Всё. Diil lääzım yazı da, burada altında yazêr. O beki dä istoriya, ama bana kalsa biraz da kultura, diil biraz da, ama çok. Hep karşı. Nu, istoriya, kultura. Fotolar düündän, fotolar sergilerdän, fotolar. O kultura. O kultura. Ama ani 30 yıl, 40 yıl, o uje istoriya. Uje istoriya. Hem istoriya, hem kultura barabar yolda baalı hem giderlär. İ ölä, istoriya naşı, istoriya açıklêêr kultura insanı, ölä mi? Resimcilerin olsa, yazıcıların olsa da, teatrların olsa, ölä her türlü. Sora koyêrız, ne çıkêr eni kiyatlar. O da bir islää iş. Annêêrsınız naşı? Bizdä yok «Kultura Gagauzii» jurnal. O lääzım olsun, kalın ölä bir. Bak, ne kadar мероприятие yapılêr, ne kadar işlär olêr. Da onnar naşı, Feysbuka sıbıttık, da всё. Всё, gördülär hepsi hazır. Jurnal kalêr, o kalêr. Öbür işleri gördün dä, всё, uje aktardın da geçti, gitti. A te jurnal te ne anlamı, anca alıp da ilk kiyadı, anca alıp da görmää güveç vakıt. Bizim evlat boyuna da alçıka, bakılçıka. Hem jurnalı var nicä yollamaa başka devletlär, te nicä biz yapêrız. Kulturada bir sayfaçık, koyduk iki sayfaçık, şarap yortusunun boldur geçti. Geç vakıt o kasımda, yok, ne koyalım, koyêrız, koyduk buna. O görsün, ne da jurnalın içindä ölä koymadık. Ama burada düşündüm, naşı yazmaa, hem şiir verdim. Şiir verdim ekonomun, neysä, Etuliyadan, neysä, Saveliy ekonomun, şarapçı. Yok, ölä düşünersin, olsun dizayn, olsun yakışıklı, becerikli. Öte sekiz sayfa bitkidä biz vereriz gözäl, şarap yortusunda da gözäl portretlär birkaç, onu görsün. Ama sora vereriz te kiyat prezentaţiyaları. Biz yazıcılar, bän sayêrım, ani bu rubrikalar, bu renkli portretlär lääzım olsun. Te bän liţeydä Gaydarcı, uşaklara yaptım buluşmak. Da naşı yaptım da, a koy buraya onu, var raz jurnalımız, o gösterer bizim yaşamamızı. Ani biz naşı yapêrız faydalı bir gözäl iş, çalışmak. Sora te Moskvada bak, bak, Galina da naşı, bıldır, çiftä, ani çok yardım oldum, çıkardı kiyadını. Neysä, masallar uşaklara deyni. Bän te bakın, Батюшка Конгазан, отец Барганда, onnar yaptı prezentaţiya, çaarmış da vermiş. Bendä baalantı. Bän onnarı brakmêêrım, srazu yollayım mampa dedim. Neredeydi o? Da onnar yaptı orada prezentaţiya. Gagauz kiyadını da verdi gagauz aylelerä, annêêrsınız, bunda o pek faydalı iş. Gagauzlar biri-birini brakmêêrlar bütün dünnedä, hepsi bir erdä. Bakmarak ona, ani çok kilometralar bizi ayırêrlar. Pek, devletlär ayırêr, da, da, binnän kilometra, ama o pek islää iş, ama gagauz dilindä ayledä unutmasın deyni, bu pek paalı, orada onnar uje diil gagauz taa çoyu, onnar uje diişiler. Te o benim içimi pek baarêr, içimdä bana o beterä yazêr te bir eni kiyat gagauzça. No, başka tema. Te bakın, te bakın, bunda portret Anka Boyovada, o da elbettä Anna Boyova, eşi Nikolay Babovun, bitki vakıtlarda o yaşardı da, bän onunnan baalantıda durma, ani kadar yardım etti bu jurnalın çıkmasına, portreti uurunda, yazı uurunda, onun kiyatlarını te portreti dä verdi, neredä 80 yaşındaydı, o 2018 yılda gözäl verer, renkli verer. Bu, onu verer. Hem başka işlär taa paalı. Bitkidä esap, bak, te, buldür Petri Çebotar anılmış. Bizim yazıcı, şiirci, nesoy, çevirci. O da, biz onunnan akranız, 65 yaşında oldu. İkimizin dä yubileyi, yıldönümleri oldu universitettä. Neçin koymaa burayı? Bunun adı Gagauz Yazıcılar Birlii. Koyduk. Taa naşıylan biz ayırıyız başkasından. Biz ilk yaprak sayfada yazêrız, neredä oldu, kaç parça oldu. Bitkidä yazêrız, kim yardım etti. Sän orada bak, başka yerde var mı ölä iş? Onnar hepsi toplêêr insandan. Bu diil kritika, maana bulmak. Ama bu açık ürektän ölä lääzım olsun. Etika esabı, etika esabı. Siiret, bän az buluşêrım, neredän aldım o portreti, bu göstermää. O diil benim. A bendä dä var çok, bän kendim dä çok çıkarêrım. Hem dä kim yardım oldu. Lüdmila Karaçoban mı yolladı portreti? Всё, orada burada yazılı. Anka Boyova mı? Yazılı. Evgeniya Georgievna mı? Yazılı. Şindi siz dediniz, ani Gagauziyada bu jurnalın yardımınnan kurulêr eni kultura, jurnal kulturası, ani olsun becerekli, profesional uurunda, hem ilerletsin gagauz dilini, akıla getirsin literatura sayfalarını, eni sayfalar peydalansın. Sanêrım, ani bu bir özellik bu jurnalda, bän kendi çıkışımı yaptım. Ama nicä dä açıkladık bu programanın süresindä, ani çok zorluklar var bu yolda, ani bu jurnal lääzım çıksın makar üç ayda bir sıra. Ama çıkêr taa siirek. İki kerä dä çıkarêr. A bıldır te elimdä tutêrım, elimdä tutêrım, işte, var ayrı da ona tutmaa, te bak, tutun. Verin, bän yardım edecäm. Tutun, Tanasogluyç pek gözäl yaptık o jurnalı. Bütün yıl da adalıydı Denis Tanasoglu. Biz yaptık orada, taa bir işte söledim, ani o, bän gittim taa Kiryada, da yoktu onun orada, neysä, söledim bän bunu uje, tafta, мемориальный, ne deer, taftacı, annak taşı. Annak taşı. Dedim, hiç yok ya. Bak, nelär oldu, diil ani bän. Onun da vardı gındısında, ispolkomda da vardı, onun o zaslugası diil benim. Dedim, bän nasıl jurnala koyacam, yapêrlar. Dedim, bän gelecäm genä. A jurnal uje çıktıydı. Ne çıkmadıydı. Da etiştirdik, etiştirdik koymaa, onnar yaptılar, koydular erinä. Ama te bu jurnalda da koyduk, uje açtılar anmak taşı. Da Födor İvanoviç, neysä, düşündü da yazdı bir, neysä, bakın, biz dizmeeriz onnarı ölä. O maasus yazdı bir şiir, o anmak taşıma Dionis Tanasoglu için. Bän dä portreti koydum yanına. Te ölä işlär yapêrız pek. Sora uje koyduk başkasını da, ani, neysä, bilä orada uje ispolkomda. Tölä işlär yardım olêr çok, çok kerä, kimär kerä çıkêrsın tölä. Te bän şindi, te bunda aklıma geldi, diiştireyim lafımı. Bıldır çıkardık üç kerä, te elindä bir, te bir Gaydarca. Neysä, bizim genä almış şiirci, bilim adamcı. Sora da bir dä çıkardıydık, ani bizim alfabet oldu. O da oldu. 65 yaşında, 57-dä onu çıkardı. Da te görersin, angı baalantılar gözäl, nicä düzdük ona, te nicä yıldızlar. Da üç kerä, ama ikisinä verdiydi Türksoy para. Sora da ispolkom dedi, bizdä dä var para, a biz oraya az yazdıydık. Marşmen, deer, hızlı çıkararsınız taa bir jurnal. Alêrım, iki daş, deer, var para, iki jurnal. Kaçarak işleeriz, ölä обычно 3-4 ayda jurnal oya olêr, oya olêr. A burada kaçarak işledik, 1,5 ayda yaptık, taa bir dä çıkardık onu da. Üç kerä, dört kerä lääzım çıksın yılda. Zerä burada var informaţiya, bu gider üüredicilerä, üürencilerä, okullara, kolleçlerä, universitetlerä. A Ukraina küüleri ne bekleer onu? Ve onnarın baalantı bendä var. Da onun içindä даже var, te bu jurnalın da içindä var, nicä Kubeydä, Kurçeydä, Kotlovanda, şkolalarda tutêr uşaklar elindä, уже okuyêrlar onu. Var mı fayda? Var. A problema var, sade bir etişmeer kimärkää kuvet işlemää. Yalnız zerä bän onnarı açan yapêrım maket, orada var çok iş gider, конечно, portretlerin, hepsini. Sora bän yapêrım maket, yapêrım çernovok, a PDF, tiparlamaa tipografiya, Kişinövda var genä kişi, ona para alêr çok. Da bän portretleri yollayêrım, göstererim, ne ona lääzım, internettä gitmää, elä getirdim, gitmää, o para çok. Da onnar yapêrlar, koyêrlar parayı. Sora var direktor tipografiya, orada var pek benim уже dostlarım, ani verä çıkar, ilkin parasız, tabii, iki afta, üç, sora beki çıkar paraya. Şindi уже ölä yok, ileri yapêrlar, bana aylan da bekledilär. Da onnar svet hepsini bilerlär. Ne kadar tutêr, bana yazêrlar. Sora bän getirerim onu. Kendi maşinamnan, şindi verä annadım, bu bolniţada düştüm da tutêrım taksi, getirerlär 1200 leyä, 1300 leyä paalı bana evä. Sora da yapêrım prezentaţiya, sora da onnarı okullara, vererim muzeylerä. Yolum düşünä, kimärkää maasuz deyim yapmaa buluşma uşaklarına da vererim. Ama bitkinci sefer verdim 400, diil 400, ama 900 parça. Ne kaldı bendä başka sayılardan da, hem dä ani ispolkom te buna verdi para. Hepsini verdim kultura bir bakanına, onnar уже deyim, daa siz уже birazını verin, birinci düşer. Te tüplä. Bu altıncı sayıya, inanmayacenız, koydum kendi paramı, 20 bindän zeedä. O çıkêr 25-ä taa çıkêr. Födor İvanoviç tä beş koydu. Onun gonorarını bän aldım. Diil koyması bän, ama ona lääzımdı. İşleer adam, bän lääzım. O lääzım. Kim işleer, lääzım ona olsun burada. Yok ne sakınmaa. Kim yapêr parasız büün bir şey. Biz yapêrız çok işlär parasız, ama harcêêrız kendimizdän te o. Da sanêrım, ani ispolkom bana dedi, Marfa Semönovna dedi, ani var lafta, ani çiçek ayın bitkisinä deyni olacek para. No jurnal hazırdı, biz onu taa kasımdan bu yana getirdik dä, martın 3-ündä, ani как раз gagauz yazıcıların dünnedä günüydü, yortusuydu. Da bän o günü getirdim jurnalımı. Da sevinç büük. Te büün te toplanêr уже kişilär, yapacek burada prezentaţiya. Ama te bu problema istärdim annasın deputatlar da, ona da yazdım, yalvarmak. Başkana da girdim, hepsinä. Yardımcısına Olesä Tanasoglu da, Marfa Semönovna da, diil lääzım olsun problema bu finans tarafında. Biz yapêrız pek bir büük iş. Eni bu kultura, literatura uurunda Gagauziya deyni ölä bir üüsek basamak, ani bän bilmeerim, sora te burayı alacez, biz yok nasıl bilä burayı alalım, потому что yakışmêêr kendi paranı harcamaz. Bän şindi bilmeerim, bu parayı bana çevirecek, bän pensiyada. Bän karım var, işim var, evim var, uşaklarım var, neysä. Deerlär, naşey yapêrsın? Bän gittim kaçarak, ani dedilär, olacek o para. Bän inanêrım, ani olacek da, erä çıkar, diil sade ona, ama taa eni, zengin materiallar durêrlar. Te, deersin, Türkiyedän te burada Ekaterina Ganeva, Kavkazdan, yaşêêr Ankarada. Te bulêrım ölä kişileri dä. Var dört kişi, yok, ama baalantıda deyim, yalvarêrım, var onda eni. Kim yazêr, belki çevirecek ili prozada, o durgunamêêr, onu yakışmêêr durgutmaa. Beni durgutmêêr bir. Bän yatêrdım hasta, ama bän всё равно kompyuterä sürdürdüm kendimi dä yazardım. Ölä biz, bizi diiştirmeyecek. Ölä kişilär lääzım sade yapmaa, başka bir şey diil. Diil lääzım hem dä, ne deerlär, yardım edämäzsin, bari yolda durmaa, var ölä durmaa. Kösteklemää. Kösteklemää. Onuştan lääzım finans olsun, var bizdä fond, kurtarmaa dilimizi deyni. Bizi kurtarmaa, ilerletmää. İlerlettirmää, onun var ikinci payı da, dooru sän söledin, ilerlettirmää. Da o jurnala, buna, literatura uurunda yazıcılar, genç klassiklär, kultura, sän gördün, tarih uurunda o olsun. Biz olmarsak, jurnal götürsün başkası, biz savaşacez, ama ne yakışêr. Bu bizdä var 18 уже, 19 azımız, işte, cümlemdä. A da yok erimiz, bu problema. Kaç kerä sordum. Er verin bizä bir oda, yanında biz dizelim bizim jurnalları, yapalım klasiklerimizi, toplanalım, zasedaniye yapalım, kritika yapalım, çıktı, okuyalım şiirlerimizi. Biblioteka islää o, ani biz burada. Ama bibliotekada te insan geler, başkası geler, biz yakışmêêr bu problema çözelim burada. Biz yaptık literatura uurunda konkurs. Ama te şindi kaybeldi o da. Yaptık 2019-cu yılda hem dä 20-ncidä. Da ayırdık, o benim genä ideyamdı, gönlümdäydi, ani hem ii kiyadı, lääzımnı kiyat adı. Bu pek iş lääzım. Bakın burayı, bu uje problema bitkisi, pek geniştän aldım, geniştän aldım, ani var te kultura uurunda yortu. Bizi oraya çaarmêêrlar. Diil ani bän küseyim, bana diil ani bendä var ne kadar, neysä, saymak eti, bana saygılık. Ama biz ne ana ozaman gideriz? Kultura uurunda şindi durêrız. Kimä severlär ödüm, грамота, bilmem ne. Biz yok o kultura uurunda, çaarın orayı, ozaman sayın, bizdä var cümlä, bizdä var 19 yazıcı, siz bizim bunnarın şkolada, okullarda, siz, neysä, fayda getirersiniz, açêrsınız, uşaklar yazêr, bunda tür-tür yaratmaklar, что ли, dedilär. Biz bunnara fayda, bizä var büük, biz kullanêrız onnarı. Hepsi bizim yazıcılar yazêr naşı pyesa, şiir, yaratma, roman janrında. Kim naştı olêr istoriya, onnar hepsicii lääzım olêr zanaatlara, uroklara, deyecez, üüredicilerä, üürenicilerä. Evlat boyu bunnarı biz yapêrız, terbileersik. Biz naşı? Bän yazêrım bir yalvarmak, verin te bu insana 75 yaşında bir ödül, gramota. Naşı onda var, var ölä işte. Neçin yazêrsın, oldu üç kişi. Deyim, biri 75, biri 70, biri dä 65. Ona da var üçär, dördär kiyat şansına çıkarılma. Onnarı ne anı biz getireriz cümleyä, bizim bu devletçä avtonomiya o kadar ya üüsektä yardım, ani bunu hepsi yapmayacek. Nicä bän sizin işinizi yapamayacam, benim dä yapamayacek biricii. Annêêrsınız? Tak, siz lääzım annayasınız, ne önemli bu iş. Da bu adamnarı da sayasınız. Diil ödem için biz işlämeeriz, ödem için. Bizim kalêr izimiz. Kalêr te nicä Babaoglunun, nicä Karaçobanın, nicä Canından çıkmış, yazmış. Da. Ama devlet uurunda lääzım sayılsın. Annêêrsınız? Yok bir er bizä. Uje bıktım sormaa. Gittim universitetä dä. Gittim primariyaya da. Büün o kadar boşaldı hereciktä erlär, ani yok bizdä bir oda, ne ani toplanalım da bilelim, ani burada bizim Gagauz yazıcıların birlii. Resimcilerä var, teatraya var, öbürlerinä var. Biz naşı, a Komratta lääzım olsun. Geler Türkiyedän yazıcılar, bizdä var baalantı. Beki Rossiyadan geler. Ne anda da, evdä onu, evdä buluştu. O diil iş, annêêrsınız. Ot tüplü problema. Finans hem dä te bu başka işlär. Saymak, saygılık lääzım herbir kişiyä. Destek, dayak. Destek lääzım, yardımlık lääzım. Ama diil ani sade o fotollansın da olsun, kabarsın. Diil o iş, ona yıkılan da geler, o taa islää işlemää. Kazıkta var bir İloglu Dmitriy, pek talantlı yazıcı. Şindi bir jurnal alıp sora, ne zaman koyacam beni. O uşak ölä futanêr. Bän ona deerim, sän yazêrsın pek islää şiirleri var. Bän futanêrım. Aldım onu arkaa, tölä nesettim, onu kaldırttım, yıkılamlattım da. Şindi bakêrım, yazêr da deer, всё, koy. A istämeerdi o. Tölä lääzım, arka biri-birimizä. Biz gagauzlar azıcık. Aramızda var pek çok talantlı. Muzıka uurunda mı, resimci uurunda mı, teatr uurunda mı. Lääzım saymaa, lääzım biri-birimizdän saygılık olsun. Nu, всё, annaşmak. Bu kıpımda isteerim programamızı söleyim, ani az vakıdımız kaldı. May kalmadı hiç vakıdımız, açıkladık jurnalların özelliini dä, temelini dä, davasını da, problemaları da açıkladık. Sanêrım, ani kuvetlär sizi işideceklär. Da ötää dooru olacek büük destek bu tarafta, ani gagauz dili korunsun hem ilerlesin. İstämeerim prost notada bitirmää, ama herliim olmaz finansirovanie, bu olacek bitki jurnal. Bän uje yok nasıl kendimi harcayım, hem paramı harcayım. Brakêrsın, ne Födor İvanıç, ne İvanka, ne başkası bir şey. Bän devlet diil onda. Ot ölä verdi Allah. Bän taa serbetliyim, onnarda var zanaatlık iş. Da koydum bu uura kendimi, ani bizdä raz var gagauz yazıcıların jurnalı. Ne kadar anılmış, geçilmiş adamnar. Te onnar bunnarın içindä, bu sayıda mı, öbüründä mi, öbüründä mi. Tak ölä dä lääzım olsun. Ki, bak şindi, bän dä şindi bunu da söleyecäm. Söleyecäm sizä burada ekranda da, çiz, gagauz TRT-da. Ani te Babaoglu. Bän düşündüm, sorêrım, zvonit edeyim, açêrım telefonu. Yok mu okul onun adı? Yok. Annak taşı var mı sizdä? Yok. Var, aleyada var burada Karaçobanda, onda da Komratta var, o islää, o pek islää. Ama deerim, bir sokak ta mı yok? Bilmeerim, sokak iştä mi, yanılmaa. Sokak, dooru, maalä, sokak. Nu, naş sizi var, o же bizim, o ne kadar yazmış. Annêêrsınız mı? Karaçoban çok saa olsun, ani onnar temeldä durdular, kabul ettiler. Nu, вот, var muzey, burada bir erdä yaşamasını. Ama hep o kadar kendisi yaptı bunu. Ani kendisi, конечно. Kendisi, diil başkası, ani desin, ani te bu adam çok işlär yaptı. O düşünmärdi, ani o alsın, ani olmuş. O yapırdı gagauzlara, o sevärdi gagauzluunu, sevärdi kendi vatanını. Nu, ölä mi? Ölä, ölä olêr. Verdi ada da yaşamasını da, всё, te o. O sayalım lääzım. O zaman halk, açan var onun kendi ana dili, kendi topraa, kendi devlet kuvetleri, universiteti, GRT-sı, hem taa çok başka işlär, istoriyası, gagauz yazıcıları var, angıları yazêrlar ürektän insan için, anılmış insannar için. Unutmêêrlar, kim geçindi ondan öndä, onnar ilk gelmedilär burayı, bu dünneyä. Da o, ki o zaman o halk, açan var, el var bir devlet uurunda kahramannarı. A onnarı lääzım açıklamaa te burada, hem dä gagauz literaturasının içindä. Unuttu geerisini, o diil halk. A onnar lääzım yazılsın. Te o işte bizim bu uura deyni çalışmamız. Saa olun. Saa olun siz dä. Yaşasın gagauz dilimiz, yaşasın Gagauziyamız. Olsun kuvetlerin tarafından da sizä destek, da jurnalımız da sevindirsin bizi üç ayda bir sıra. Bekleeriz. Üç sıra var nicä çıkaralım. Baksana sän, 100 sayfa. Var nicä kısaltmaa, 60-a da üç kerä çıkarmaa onu da eriştirmää gençleri, nicä bän sana söledim, hepsini koyamêêrız biz dä sayfalara. Biz savaşêrız kaplamaa herisini. Te resimcilär var çok, ilgilenenleri. Ne anda ona koyacek, sölemää. Yok kultura jurnalı Gagauziyada. Olsa kultura Gagauziya jurnalı da koysunnar. A biz burada onu savaşêrız bitkisindä koymaa. Koyduk te Ayogluyu bir sıra, taa bir sıra koyduk, işte, Dulogluyu, kimin var arabacı, tölä savaştık. A şindi var, ama уже yok format, ölä format, ani bizdä taa başka sayfa yakışmêêr. O iştä ki taa büük para olacek. Neysä, bizdä yok o para. Çok saa olun. Saa olun. Siz dä, Gagauziya gün-gündän programası etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.